Dios, bo meresé. O Dios, bo ta digno. O Dios, tur honor i gloria sea na bo. Nos a drenta bo plenchinan ku alabansa. Nos a drenta bo kambernan, o Dios, ku gratitut. O, bo ta un tremendo Dios. Tur honor i gloria sea na bo. O Señor, bo ta bon. O Dios, bo tabata bon ku nos un biaha mas. Bo misericordia, o Dios, bo gracia, bo sosten, o Dios, bo inspiracion. P'e Dios ku bo ta, Señor, los for di nos, bo ta digno di tur adoracion, tur alabansa. Dios omnipotente, Dios ku sa tur kos, Dios maraviyoso. Dios di kosnan ekselente. Ora nos kontemplá e obranan di bo man, o Dios, nos kontemplá e maravianan di naturalesa, o Dios, nos ta bisa, Ki klase di Dios esaki ta? O Dios eterno, Dios ku sa tur kos, Dios ku ta ei tur kaminda presente, o nos ta alabá bo bemento, o Dios, pa bo atributonan komo Dios. Barba tur kos awemento, Dios, nos ta laba bo pa bo amor ku ta eterno, bo grasia, bo miserikordia ku fo'i dje a a brota e plan di salbashon ku awe sernan mortal, sernan, o Señor, sin speransa, kondená na morto eterno pa medio di simpel fe ku tambe ta don di Dios. Por ricibi bida eterna y speransa den e bida aki, un bida abundante, y den e siglo cu ta bini, bida eterna. Mi ta bendiciona bo nomber awe-mento, Dios. Di berdad, bo ta digno, Señor. Palabra ta cortico pa nos yama bo danki pa Dios cu bo ta. Niun otro Dios ta yega ni cerca ley su nos yama Dios. No other God comes even close. No other God, no other name, mi no sa otro nomber cu merece tanto honor, tanto gloria. Specialmente hunto cu e grupo bunita aki di alabanza Nathaniel Bassey, hunto cu tur cos awemente, nos ta join to give you, bisa bo Señor, you are the only one. Oh bendito bo ta, oh Dios, you are so deserving. Oh Dios, bo ta maravilloso. Activitá bo mente ruman por meinta e ta bai ta hopi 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 bendishoná. Saki di movimento, ministerio ora di poder awe meinta. Awe meinta simplemente kana e kosnan ta kana yega serka bo. Kana e kosnan bon ta kana yega serka bo. I awe si bo kana yega ruman kosnan bon ta kana yega serka bo den e nòmber di Hesus. Tin hende wardando masha di intervenshon divino. O bo a bin ta pidi e kosnan ta bin serka bo. O awe mi ke bisa bo di bèrdat, ruman, bo intervenshon ta na kaminda. E intervenshon divino na kaminda. O loke bo a soña p'e ta na kaminda. Loke Señor a depositá den bo kurason, loke El a primintí bo ta na kaminda. No ta bon awe momento, loke El a primintí bo. Loke el a deklará riba bo bida, loke ku el a bisa di bèrdat, di bèrdat, ta na kaminda bo mainta. Bo a ripará bon ki mi ta bisa así? Loke e a bisa, loke e a proponé pa hasi, loke e a deklará, o loke e a primintí. Pasobra si hende a primintí bo, bo mes a primintí bo mes. Mi por bisa bo ta sertesa i seguridat ku e ta na kaminda. Por ehempel, loke Dios e di, pasobra el a hura, pasobra no tin niun mas grandi kuné. El a hura na su mes ku tur loke mi a primintí bo, tur loke mi a bisa bo, tur loke mi a deklará ta na kaminda. O meinta, o Dios, mi ta alabá bo, o meinta. All of the glory and and the praise. Yes, God. Nin otro Dios ta yega ni cerca awe mi mi ta alaba bo Dios. O awe e cos ta yegando, awe di berdad cana e cos ta ya cana yega cerca bo. Awe den e nomber di Jesus mi invita hende basha bao tur prehuicio, tur pensamento, tur estorbo, tur pensamento, tur loke lanta contra e deseo di bo alma. Tur loke lanta loke Dios invitá bo awe mainta kana yega, pasobra kos ta bai kana yega serka bo awe. Kosnan bon, Dios su promesanan, Dios su plan maravioso, kana e kos ta bai kana yega. Kana yega i bo ta mira ki Señor ta bai hasi pa bo. Ken a kana yega bai serka Hesus sin risibí kosnan mas grandi ku nan ni pensa òf pidi? Oh, dado momento Jairo bin pidi Hesus, Señor, sana mi yu. Ma na final el a risibí un yu resusitá den bida nobo. Haleluya! Oh, almeinte, ruman, bo ta kla pa kosnan maravioso. Bo ta kla pa Dios mustra bo kosnan mas grandi ku bo pidi òf pensa. Mi ta invitá bo awe na nomber di Hesus pa bo ta ei presente segun dje siki ratu, pa dies ora en punto obviamente alabansa kuminsá. Esaki ministerio Ora di Poder habrí pa tur hende, habrí pa tur hende sin distinguí koló, rasa, religion, denominashon. You are more than welcome. This is the day the Lord has made. Ta Dios den su perfekshon komo Dios, promé ku piká, for di kreashon, a apartá e tempu ki speshal pa adorashon. No tin ningun iglesia, ningun denominashon, p'esei mi ta bawé mi den e presensia di Dios, ku a instituí e tempu solene di deskanso sabátiko aki awe mainta. Mi ke invitá bo awe mainta pa bo bin tende pasobra e ke ministrá na bo, e ke na bo sosiego bo alma kansá, e ke na bo forsa renobá awe mainta, e ke bo para keti rekonosé ku e ta Dios, rekonosé i selebrá su obranan maravioso den kreashon. Mara bo tokó su obranan maravioso den bo bida, den e nòmber di Hesus. Mi ta alabá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo nòmber. Danki Señor pa bo presencia meimei di nos riba mainta dushi aki. Oh Lord God, my God, my God, no other God comes not even close. No tin otro nomber, no tin otro nomber, no other name, I know, ku mi sa. P'esei nos ta deklará awe mainta, Señor, bo gloria, bo presencia, bo blessings, God. Today, yes God. Welcome, Dios bendiciona bo e meinta. Mi ta alaba Dios cu mi ta meimei dje bibonan y cu bo tambe ta meimei dje bibonan. Y bendiciona Dios su nomber si awe meinta bo ta tendiendo su bos, bo ta tendiendo su invitacion. Pasobra palabra di Dios ta bisa, Mi carnénan ta tende mi bos y nan ta sigui mi. Y awe mi ke invita bo sigui loke ke bisa bo. Kana e kosnan ta bai kana yega den bo direkshon. E ta bai dròp nan den bo ser, den bo alma. Tur loke el a primintí bo, su bendishonnan, su blessing, su promesanan fiel, loke el a huramentá na bo, e ta bai kana yega. Pero abo tambe kana yega awe meinta, ruman. Abo kisa fuera deskurashá den kualke iglesia, kualke denominashon. Bo a deskurashá pasobra e kosnan no a yega, e kosnan aparentemente a tarda. Òf bo a eksperenshá asina tantu opstákulo riba kaminda? Awe mi ke bisa bo den e nòmber di Hesus, lanta riba. Señor ta kla pa hasi algu nobo den bo bida. Ta bai lanta bo un biaha mas. Abo ku un tempu a labá, un tempu a bendisha e nòmber di Señor, pero sirkunstansha. Awe, Señor ta bisa bo, bo ta mira e fieldat di Dios. Nos ta bai kanta di su fieldat, bo ta bai mira su fieldat. Ku nos Dios no ta faya. Nos Dios ta tremendo. Nos Dios ta bon. Nos Dios ta ekselente i a hasi kosnan ekselente. P'esei dun'é tur onor i dun'é tur e gloria obviamente. Señor, bo meresé mi alabansa. Bo meresé tur gloria, o Dios. Bo meresé obviamente, o Dios, lo mehor di nos. Palabra ta kòrtiku, o Dios, pero ata nos mes, kiko mas nos por duna? O nos entregá, we surrender it all, nos entregá tur kos na bo remente, Señor. Come, bin i goberná, bin i reina, bin i tuma e trono, o Señor. Bin sinta, Señor. O tur, nos no ta reservá nada pa bo, Dios. We give you all. Yes you deserve it God, si bo merece. Ora bo a prepara pa we meinta, e lugar ki ta bay ta electrisa we meinta. Esaki ta bay elect, anto un bia mas, scucha e testimonio cu Dios ta real. Ken cu a drenta, ken cu a yega cerca lo bisa bo ruman, this is no joke, esun no ta wega. E movimento ki ta yama pa Señor pa un tempo manera esaki. Den e nòmber di Hesus, God bless you. Oh Dios. You are so deserving, Lord. Bo ta asina meresedó, Dios. Tur adorashon, tur alabansa, mi Dios. Oh. You are so deserving, God. Stewende kisas awe meinta, promé ku mi nasa di saludá bo, bo tin hopi tempu ta wardando. Bo ta wardando riba Señor hopi tempu kaba, i bo pasenshi ta yegando na su final. Bo ta kayendo den desesperashon. Bo a kuminsá kai den desesperashon, tristesa. Bo a pensa ku ya Dios no por kumpli su promesa mas ku bo. Duda a drenta. Bo a kuminsá duda den e poder di Dios. Bo a kuminsá duda den e poder di orashon. Bo a kuminsá duda ku Dios ta fiel ku su promesanan. Awe mi ke invitá bo den e nòmber di Hesus. Awe, yes today. Di lamento i yoramentu, weeping por dura entero anochi, but joy cometh in the morning. Awe meinta, Señor ke bisa bo, awe mi ta seka bo lágrimanan. Mi ke papia na bo, pasobra awe bisa bo ta kana e kosnan ta kana yega seka bo. Awe lo bisa bo tur loke mi a primintí bo, mi ta bai kumpli. Awe meinta, pa abo ta wardando ku esun un toke di salud. Abo wardando intervencion den bo famia. Abo wardando pa Dios drenta den bo cas, drenta den bo famia, drenta den bo relacion, drenta den bo finansa, drenta den bo mente, drenta den bo alma, drenta den e tormento cu bo ta den, bo ta wardando pi tempo pa Dios drenta den e camber di operacion. Pa Señor drenta den e kamber di hemu kisas. Pa Señor drenta den hospice awe. Awe Señor ke bisa bo mi ke drenta mi yu, mi ta drenta awe. Bo tin tempu ta warda i bo bisa Señor drenta awe Señor. Pasobra bo a bisa bo ta yega. Bo tin mester na momento ki bo situacion ta critico, yam'e situacion emocional, spiritual. Bo bisa Señor mi tin mester di bo. Awe yam'é na e numbernan, tres bia ocho sero un binti. Nos a papia hopi di awe. We speak today a lot about today. Ta awe Dios a duna bo i mañan bo no sa. Di mañan bo no sa. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Yes God. Mi ta sigui alabá bo un poko mas Señor. Pero pa tur e persona ku awe bo ta wardando pero desesperashon, tristesa, bo a kuminsá duda. Pero awe si ku bisa bo, Am yega, ora mi tempu yega, mi ta sigui bendiciona bo nomber di mi alma, Señor. Haleluya. Mi ta sigui bendiciona e Señor. Bo lo puntra, Con ami por bendiciona Señor? Ma kere ta Dios ta bendiciona hende. Mi laga e bisa bo, cada bes bo declara e bondad di Dios, E misericordia di Dios. Cada bes bo papia di e maravianan di Dios, bo papia di e cualidadnan di bo Dios, bo expande Su reino, bo papia testifica di Su obra maraviyoso den bo, pa bo, e Dios cu e ta. Bo papia bon di e Dios, bo engrandece, bo hals'e. Bo bisa deklará kon maraviyoso, kon mahestoso, kon grandi, kon tremendo e ta. Bo ta bendishoná e nòmber di Señor. Manera sa bisa, Tur loke tin den mi, Señor, awe meinta, mi ta bendishoná bo, mi ta bendishoná bo nòmber. I bless your holy name. I will bless. Bendito bo ta, Señor. Maraviyoso bo ta, Señor. Oh, kon grandi bo ta, o Dios! Hustu bo ta, Señor, o Dios invencibel, o mi Dios poderoso den bataya, o Dios nos pas, o Dios nos victoria, o Dios nos goso, o Dios awe mainta nos speransa. O Dios, awe mainta nos, nos tur kos, o Dios, nos gran amitá, o Señor, nos gran defensor, awe mainta, o Dios, nos gran provedor, awe mainta, mi ta bless your name, what a name, ki nòmber, riba tur nòmber, Dios di diosnan. Señor di señornan, Rey di reynan, tur honor y gloria sea na bo Señor. Yes, why? He has done great things. Kada bes bo papia dje kosnan grandi ku Dios hasi den bo. Ba lanta nos awe meinta, Señor. Ba lanta nos awe meinta. Bo a bendishoná nos awe meinta. Oh, Lord, tin rasonnan sufisiente pa deklará. You are able, God. Bo ta un Dios kapas. My God is able. Ora bo deklará bo papia di su grandesa i otronan tende, nan lo bisa, P'esei bo a lanta bo, pa atraves di bo, pa mi demostrá mi poder den bo, i atraves di bo mi nòmber wòrdu proklamá den henter mundu. So bo ta proklamá su nòmber, su obranan maravioso den bo, pa bo atraves di bo, bo ta bendishonando e Jehová di ehérsitonan, esun poderoso den bataya. O ruman, awe mi ta invitá unu i tur, tur ku por awe mente. E sala ya ta yenando, pero tin algun lugá. Pasobra abo, Dios tin plan i Dios mustra nos ke mester pasa spejá aki. Hende a a sinti ta mirando e obra maraviosonan di Dios. Tur dos servisio práktikamente yená. O Dios, mi ta alabá bo for your word, pa bo palabra, o Dios. I bless your name. I bless your holy name. Ma tin un lugá pa bo mente. Tin un hende ku ta na punto di a ser bisa bo kana e kosnan ta kana yega. Un hende wardando intervenshon. Un hende wardando pa Señor bin aden. Un hende wardando un kontesta divino. Un hende den un situashon desesperá. Su speransa, su forsa ta kabando. Un hende a bai den un situashon tristu, den un situashon abusivo, den un situashon di miseria. Pero awe mi bisa bo, Señor ta bisa bo, e kos ta bai kana yega. I den e nòmber di Hesus e dia yama awe si bo kere, kana yega. I lo bo mira ku Dios ta fiel, ku Dios no ta faya. Un hende ta wardando un kontesta, wardando pa Dios intervení den bida dje yu ei. Emoshonalmente bo ta wardando, Señor, kambia e sintimentu aki. Un hende den un tormenta ferfelu, bientu, olanan ta kontrario. Pero awe, Señor, ke kana riba e awanan bin seka bo. Kane ta kana yega seka bo. Haleluya! Mi ta bless your name, mi ta bendiciona bo nomber, Señor. P'e cosa maravilloso bo ta haci obviamente, Señor. I bless your name, yes, God. Yes. Yes, God. Thank you, Lord. We give you the praise. We give you the praise. We give you the honor. Nos ta bo tur honor i tur gloria, Señor. Nos a halsa bo mente. Pero mente bo ta e persona ei ku segun bo ta skucha, tende, prepara bo mente pa bo ta ei. Kanda bo yega i mira kon Dios lo kasi kosnan kanda yega serka bo. Mi ta ripiti awe mente, kanda bo yega, stuur bo yega. Kaya Kolonel Kai Wingle na Radio Delta diferensha awe mente. Abo tin hopi tempu wardando un kontesta. Wardando revelashon, wardando pa Dios bin aden. Hopi dia den e pose sin salida. Hopi dia ta yora, ta lamentá. O abo hopi dia sintiendo un bashí ku nada no ta yena. Si ta importante e grupo ei tambe. Ku bo a bin ta busk'é den tur sorto di kos, pero e bashí a keda. Oh, obviamente, pena ke su manera un Zakeo tabatin rikesa, fama, fortuna, poder, outoridat. Pero e ta bisa, Tin un bashí den mi. Salomon di, Tur kos ta vanidat, kor mi a trae bientu. Pero awe ke mi bisa bo, esun ku a yega, si bo kana yega, mi ke presentá bo un, ku ken ku a top'é, ken ku a komprondé, Ken ku a risibié a papia diferente, nan di, M'a topa esun ku a kambia mi bida. M'a topa e Mesias. Oh, m'a topa un hòmber ku a hasi mi mira. Oh, Pablo ta bisa, loke ta ganashi pa mi, mi ta konsiderá komo pèrdida, pèrdida kompará ku loke awe mi konosé. E konosementu superior di Dios, ku ta surpasá tur otro konosementu ku bo tin. Lo bo yama lo bo ta sabe be bobedat kompará ku loke bo sa. Awe mi ta un hende ku ta wardando riba Señor den bo kas, den bo famia, bo ta wardando pidi riba Señor. Awe si bo sabi e kos ta kana yega serka bo. Algun wardá un situashon finansiero hopi difísil. E kos ta bay kana yega. Awe mi ke bisa bo, bo milager, bo intervenshon, bo salida, bo lantamentu ta na kaminda. Pasobra Señor a primintí i e ta fiel. Kana e kos e ta kana yega se kabo. I si abo kana yega awe, Señor lo mustra bo e klase Dios ku ta sirbi. Laga mi sigui alaba e Dios awe meinta. Laga mi sigui alab'é awe meinta. O Dios maravioso. O Dios bendito. Dios glorioso. Dios grandi. Dios tremendo. Oh Lord, nos bira corona abao y nos ta adora bo, Señor. Oh, glorious God, Dios tremendo. Ruman, sigura bo nan na tempo, mi ke invita un y tur. Wata dos ora y mei di servicio. Y dies ora, no mas laat cu mitar y un, den caso mas temprano. Importante, bo no por dedica dos ora na Señor. Bin na tempo, bo parse pa dje alabansa. Den alabansa, ora Pablo i Silas kuminsá hasi orashon i kanta alabansa. Ruman, ora, ora e pueblo di Dios enfrentando enemigo kuminsá kanta alabansa, Señor a bin aden, prepará atake di sorpresa, kibra kadena. Den e nòmber di Hesus, awe mei nos warda bo tambe. Un bia mas, Ministerio Ora di Poder, tur hende ta bon bini. Aki bo no ta miembro ni ni fanátiko ni partisipante di Iglesia Adventista ni Baptista, Katóliko, Pentekostal, Metodista, bo mester niuista awe mainta. Bo mester simplemente sigui e e e e e wardador. Sigui e Palabra di Dios. Sigui e Lamchi di Dios. Su Palabra nos ta halsa pasobra El a yama nos ku un mandato speshal pa prediká evangelio eterno. Evangelio eterno na tur tribu, lenga i pueblo. Esei ta nos mishon. I si si bo i si si bo prediká religion, prediká den bo kosnan diferente, nos ta nos ta separá. Evangelio no por yega tur kaminda. Si Dios sema e ministerio aki, yamando tur hende di tur kaminar di bida pa sigui Hesus, e poder, evangelio e poder di Dios pa salba. Den e nòmber di Hesus. No tin salbashon den religion. No tin salbashon den ningun otro nòmber. Sino e nòmber di Hesus. Mi ta invitá bo obviamente, ruman. Abo ku ta sinti nan, bo no ke ta attached. Bo no ke ta mará. Bo no ke wòrdu, bo no ke niun label. Bo ke tin label di un yu di Dios, un kristian berdadero, nasí di nobo, anto welcome. Bin, ruman. Den e nòmber di Hesus. Oh! Mi ta alabá bo, Señor. Oh Dios glorioso. I redushi mainta aki djasabra si 24 di augustus aña 24 augustus aña 2024 den nomber dje unico Dios berdadero. Aunke bo bon bini, welcome, welcome. Riba mi a introduci aki riba tur kos. Welcome. I laat mi yama bon bini prome. Pasobra ta den su nomber nos ta invita bo obviamente. Den nomber di e Dios, e unico Dios berdadero. E Dios di Diosnan, Señor di señornan, esun ku ta tur kos. Jehová Adonai, e Gran Ami Ta. Den nòmber di e Gran Elohim, e Dios Todopoderoso, e Dios Omnipotente, e Dios ku ta tur kaminda presente den mesun tempu, omnipresente, e Dios Omnipotente, Dios ku sa tur kos, ku no tin nada deskonosí p'e, e Dios Omnisiente, e Dios Eterno. E Dios di kualidatnan eterno, su amor ta eterno, su miserikordia, su grasia, en fin. Oh Dios, obviamente, úniko Dios, e Dios di diosnan, Señor di señornan, Rey di reynan, den e nomber di e Yu di Dios Jesucristo nos Señor. Ora e Palabra ta bira carni, habita meimei di nos, e tabata Dios i e ta Dios, i e ta Dios pa semper. Jesucristo nos Señor, ora e ta manifesta den carni, Jesucristo, pa como ofrenda pa pica, pa paga e debe di pica, paga e prijs ultimo cu pica ta exigi, cu ta morto eterno. Paga nos debe, kita kulpabilidat i muri e morto eterno, pa awe ken ku kere den dje no bai pèrdí òf muri eternamente, ma haña bida eterno den Kristu Hesus. Den nòmber di e Señor, e Salbador, e Redentor, esun ku paga e preis, esun ku a drama su sanger, su bida, e ofrenda pa piká, e Hesukristu nos Señor. Ma esun ku kaminda su nòmber a menshoná, Demonionan ta tembla. Ku a dis menshon di su nòmber, skuridat tin di bai. Ku kaminda e yega ta hasi diferensha. Den e nòmber dje Spiritu Santu e Konsolador. Ora e Yu ta bisa, Lo mi manda e otro Konsolador, lo e ta ku bosnan, lo e ta den bosnan, lo e ta meimei di bosnan. Oh, lo mi bin bèk serka boso, ma e biaha no den karni, sino den e spiritu. I kaminda e yega lo hasi diferensha. E di e spiritu ei lo ta riba bosnan. Oh, e spiritu ta duna libertat. Esun ku ta drecha situashon, e Spiritu Santu di Dios, amen, ta duna, primintí na nos, ku ta trese e presensha di Dios. E poder di Jesucristo y e ta trece e personalidad e karakter di Cristo den nos awe-mainta. Den nomber dje unico Dios berdadero awe-mainta mi ta saluda bo. Kerido oyente desea bo un djasabra, un fin di siman sumamente bendiciona, un placentero gran bendiciona di sosiego di Sabaoth di Señor. Dios bendiciona bo awe-mainta dushi awe. Bo ta sintonisando awe-mainta e diferencia riba bo dial pa loke ta radionan, e diferencia riba bo dial mir'é den tur programa, den tur sentido dje palabra. Bo ta sintiendo, scuchando awe-mainta e ora, e movemento di poder, den ora di poder. Bo ta siguiendo awe-mainta transmitiendo riba e Frekuensia modulá den 92.7 megahertz. Sigui nuevamente página di Facebook Ministerio Ora di Poder, manera e nòmber dje programa aki. E ministerio, e ala, e ala misionero, e ala di span evangelio dje emisora aki. Ministerio Ora di Poder, e movimento di momento. Yamando hende di tur tribu, lenga, pueblo, pensamentu, orientashon, di tur background, tur desendensia, di tur rasa, koló, etnisidat, enfin, di tur pensamentu, tur ideologia, afiliashon polítiko, sin distinguí status di konosementu, status akadémiko, sin distinguí religion i denominashon. Paso den e ora aki Señor a manda su yunan, e di, Mi tin karné den tur tou, mi tin karné den tur, i mi ta yama nan pa nan por sigui mi, saka nan for e konfushon, pa nan por sigui mi, sigui lanchi unda ke bai di bèrdat i su palabra. Dios bendishoná bo, awe meinta. Ministerio Ora di Poder, bo tin e página di YouTube Ora di Poder awe meinta, òf página di Facebook tambe. Radio Delta nuebe shete FM. Felis meinte, felis fin di siman. Dios bendiciona boso. Mi ta bo sirbido evangelista Aishil Sene we meinta compaña pa intercesornan cu ya tey pa we meinta di berdad. Sostene bo den oracion. Den oracion cu Dios bendiciona bo inmensamente di berdad. Mi ta invita bo for di awor, segun ta bay scucha e parti Aki preparativo, preparando bo kurason, bo sa pa e simia wòrdu sembrá den bon tera. Nos ta bes plug e tera awe mainta, pone tur kos pa kira e palabra di Dios por kai. Pasobra Señor tin un palabra pa bo awe. I mi ke invitá bo bai mira mas ku e palabra poderoso di Dios ku no ta bolbe bèk bashí. Awe mainta e tema ta kana e kos ta kana yega serka bo. Awe meinta, tur loke Dios a primintí bo, tur loke Dios a bisa bo, tur loke Dios a deklará den bo bida, tur loke Dios a papia na bo, ora el a yama bo, tur loke el a bisa bo, tur loke Dios deklará den bo, ta bai yega den e nòmber di Hesus. Bisa awe meinta, yu wende bo milager, bo kontesta, bo famia, bo finansa restourá. Min sa ki Dios ta na kaminda. Pero un bia, bai repará un bia mas, dikon nos bisa e kos a kana yega? M'a papia di loke Dios a primintí, no loke hende a primintí. Loke hende a primintí, bo tin mira loke nos mes a primintí nos mes. Tin bia ta yega, pero ora Dios papia di mi palabra mi ta fiel. E di mi ta fiel, m'a hura na mi mes, pasobra no tin niun mas grandi ku mi, ku tur loke m'a primintí bo ta bai kumpli. Awe tin un hende bo milager. E porta habrí. Loke bo bin ta pidi Dios, si bo kere Dios awe, hopi be loke ta e yabi den nos man pa habri porta di shelu, pa habri porta di promesa, pa habri e kamber di maravia, bo mene ta fe. Bo sa dikon asina tiki milager, asina tantu intervenshon? Pa falta di fe. Awe Hesus ku bisa bo, kana bo bin. Segun bo kana bin, loke m'a pidi ta kana yega na bo. Bo ta kere awe mainta? Si bo ta kere Dios, sali bo kas bo bin awe. Señor tin un mensahe pa bo. E kos di mas grandi ke ta bini na bo ta e don di bida eterno i salbashon. E di, Si mi a duna bo i huntu kuné mi da bo tur kos ku bo tin mester. Tur loke enemigu a hòrta fo'i bo, pasobra di no tin ningun ku a sigui mi ku no risibí den e bida aki, sí, aki riba tera shen bia mas tantu. I den e siglo ku ta bin, bida eterno. Awe meinta Dios bendishoná bo. Tur ku bo ta wardando un milager, wardando un kontesta, kisas den bo salud, den bo bida spiritual, bo ta bisa, Señor, lanta mi, mi ta tumba aki bou, mi a pèrdè forsa. Bo ta wardando i bo lanta buska Señor bèk, ku awe por ta e dia ei kana bo yega, ruman. Pasobra e kos ei kana yega serka bo. Oh, kana bo bin awe. Abo tin un malesa kisas difisil. Bo situashon finansier, emoshonalmente bo ta kibrá, destrosá, i bo ke e man sanador di Dios? Awe bo invitá bo kana bo, esaki ta bo fe. Ta tin un hòmber siegu, limosnero, maltratá, humiyá, pasando un bida teribel, miserabel. Ma un dia Hesus a top'é, el a mir'é, i el a mira bo tambe awe meinta. E di kuné, Bai Siloam. El a pone skupi, Señor a skupi den tera abou, el a forma lodo pone riba su wowo bis'é, Bai Siloam, lo bo bin ta mira. Ora e hòmber a kana bai Siloam, el a bin bèk ta mira. Awe mi ta un hende ku tin hopi tempu ta wardando. Fin nasementu kisas bo ta siegu. Bo a pasa hopi kos den e bida aki. Bo ta yen di herida i sikatris. Kasi bo no ke biba mas. Bo ta den soledat, den depreshon, den negativismo. Kasi bo no tin goso, bo no tin pas. Awe ke su diferensha marká den bo bida. E kos ta bai kana yega. El a primintí bo ku ta bai saka bo. Pero awe bo tin di kere Dios. Awe algun lo miss bo miracle because of lack of faith. Anto faith no ta un palabra mi ta kere, faith ta un akshon. Awe ki mi awe ki e di kana bo yega pasobra e kos ta bay kana yega se kabo e kos ta bin se kabo pasobra Dios a priminti pero esun ku no por esun ku ègt ègt no por yega Señor awe pero awe Señor kumpli e pa mi Señor mi forsa ta kabando Señor kumpli e promesa saka mi o Dios dje pos aki saka mi dje malesa aki o Dios. Pone bo man riba mi matrimonio, mi relashon di pareha, bo e meinta. O Dios, mi ta bin ta roga bo pidi pa e yu ei, Señor, intervení. Laga e yu ei tresé bèk, sak'é dje chiké di porko, Señor. O, pa nos supiera bo baranko, o Dios. Abo tin hopi tempu ta spera, bo bisa, Señor, pero awe, segun bo a primintí ku e kos ta bai kana yega awe, Dios. Hasié pa mi tambe. Pa abo mi tin dos numero di orashon awe, un bia mas tres bia ocho sero un binti, kuminsá yama for dje awor. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe 21 50. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe 21 50. Pa bo ka lanta bo e meinta kisas tristu i deskonsolá, mi orashon ta ke Dios di tur konsuelo konsolá bo. Mi ta invitá bo pues, for di prinsipio bo prepará. Bo di kasi un 45 mil bo yega. Nos un biaha mas kai Kolonel kai Wengo, kisas un pa promé bia ta biña awe mainta. Kore for di Gooseweg pa Marinier Kazerne. Kore bo yega awe mainta. Kana bo yega biña awe mainta. Si bo kana yega, òf kore yega awe mainta, Señor tambe lo kore den bo direkshon. Pasobra obviamente e tema ta e kos ta bay kana yega serka bo. Loke Dios a primintí bo, loke Dios a bisa bo, loke Dios a deklará, loke El a bisa bo mi ta bay hasié. Tur loke bisa bo di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo. Awe di kumpli su palabra lo no bolbe bek bashí den e nòmber di Hesus. O abo awe mente enfermo mi orashon ta ku e man sanador di Dios por ta riba bo. Si bo por yega, kisas ta un malesa, e te ta króniko pero bo por yega. E kos di kana yega awe bo salud por kana yega na bo. Si bo tin fe lo bo mira e gloria di Dios. Mi ta invita bo tambe bin si bo tin kualke sirkunstansha un bia nos ke invita bo tambe ku e ministerio ta habriendo su portanan pa tur hende ku mester di konseheria. Si bo mester di un palabra di counseling, bo mester di un palabra di enkurashamentu, nos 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 tin hòmber i muhernan ekipá riba tur kos ungí. Pa konsolá, pa konsehá, pa duna un palabra, hasi orashon poderoso ku bo. Yega na final pidi mi ke bai dje kambernan di orashon òf di counseling. Kosnan maravioso ta pasando mi ke bisa bo. Den e nòmber di Hesus, Señor, mi ta laba bo mi mente. Pa bo triste deskonsolá ta mi orashon ku e Dios di tur konsuelo, e Dios ku ta seka lágrimanan, esun ku por bisa stòp di yora pasobra. Esun ku bo duna bo yu bida bèk a yega. Stòp di yora pasobra esun por kambia bo sirkunstanshanan a yega. Stòp di yora pasobra esun ku por hasi un diferensha marká den bo bida a yega. Stòp di yora pasobra esun ku por drecha bo situashon a yega. Stòp di yora, pero a yega ruman awe meinta. Mi ta lamentá kon bo falta di fe hopi lo pèrdè bo blessing, pèrdè intervenshon pasobra bo no ta kere Dios. Lamentablemente p'esei ta Bijbel bisa sin fe Ta imposibel agradá Dios. Bo no ta mira e fabor di Dios, bo no ta mira e bendishon, pasobra bo falta fe. Kere Dios i lo bo mira kosnan maravioso. Fe ta move montañanan di bèrdat. Ku Dios konsolá tur e tristunan awe mainta. Esnan lamentando pèrdida di kualkier kos. Na promé lugá pèrdida di sernan stimá, sernan kerí. Ku Dios konsolá manera Dios so por. Esnan rekordando kualke pèrdida di un ser stimá, pèrdida kisa finansiero, pèrdida emoshonal, bo pèrdè un relashon, pèrdè un yu, o un kualke relashon ku a kaba òf separashon, yunan ku a bai studia, enfin. Ku Dios konsolá, Dios seka bo lágrima na bo fortalesa, ku Dios ku ta kambia sirkunstansha na bo e pas ku ta surpasá komprondementu. Duna bo di Su pas i Su konsuelo ta mi orashon profundo awe mainta. Ora bo pensa ku lanta awe mainta kisas kibrá, emoshonalmente bo ta kibrá, finansieramente bo ta kibrá, spiritualmente bo ta kibrá, bo ta deskurashá, bo ta desanimá. Ta mi orashon ku e Dios por kue pida pida di hende i rekonstruí nan. E Dios ku a bisa, Bai n'e kas di alfarero, pasobra mi ta bai rekonstruí i forma bo un bia mas. Ku e Dios ku ta restourá. E Dios por kue nos ene na wèrk i kue nos pida pida i forma nos un bia mas. E Dios por kue kada kada bròk kibrá aki i rekonstruí. Ku e rekonstruí, diga Hesus awe meinda, Yega, ruman, bin kas dje alfarero. Bin na kas di e trahadó di klei. Bin na kas di e formadó, e meinta, den e nòmber di Hesus. Bo ta skogí, bo ta yamá, bo ta invitá, e meinta. Wak esnan ku Dios a skohe ta nan El a yama, di antemano El a konosé bo. Awe e ta un yamada di Señor bo ta haña pa yega, den e nòmber di Hesus. O Dios, e meinta. Mi ta bai un dje simana aki mi ta hasi un programa kaminda simplemente mi ta yaga hendenan ka yega so duna testimonio di kiko Dios a hasi den nan bida. Fidel a drenta e sala aki i bo sa keda notabel? Tur ku a bin ta sigui bin. So Dios a sigui obra kosnan maravioso. Dios ta tremendo, bo sa. Dios ta maravioso di bèrdat. Awe mi ke kanta, mi ke deklará su grandesa, awe ke bisa bo e kos ta bai kana yega. Den e nomber di Jesus. Mi ke bai. Danki Señor pa bo promesa fiel awe meinta. Revela bo mes, o Dios. Revela bo mes, o Dios. Bo presencia e ta tur cos, o Dios. Pa bo awe meinta ke man sanador di Dios por ta riba bo pa abo kisas ke malesa ta incurabel. No tin speransa mas for di punto di bista. Humano ku sa deklará sa terminal no por tratá bo mas, por ta asta emoshonal. Tin bia tin personanan ku problemanan emoshonal, mental ku nan bisa no por trata mas òf físikamente un kanser, un malesa terminal di nir, di kurason, loke sea. Awe men sabi ku Dios tin último palabra. I pa Dios no tin nada imposibel. Pero awe mi ke pa bo sa tur esnan ku Dios a lanta asta fo'i morto a muri bèk. Lázaro a muri bèk. E yu di Nain a muri bèk. Mesun ku a lanta pa nunka mas a muri. Nunka mas bai keda Jesucristo nos Señor. Ta p'esei bo debe konfiansa den dje. Asept'é pa bo wòrdu derá huntu kuné, pa bo tin'é. Paso ora e lanta, mehor el a lanta, bo tambe lo lanta den ultimo dia pa nunka mas muri. Den e nomber di Jesus. E di mi ta resureccion i bida. Esun ku kere den mi, mi ta resureccion, m'a resusita i m'a triunfa riba morto eterno, riba graf, riba fierno. I esun ku kere den mi, anke e muri, lo e biba. Ta p'esei ta importante pa bo pone bo konfiansa den Jesus. Tur otro ka lanta, p'esei si bo lanta mes sin Cristo, Bo ta muri tòg. Importante pa bo ta den Cristo i tur ku ta biba lo muri un dia. Algun yòn, algun hóben, algun ku kanser, algun den aksidente, den kualke forma. Importante ta bo bida ta skondí ku Cristo den Dios. Pa ora esun ku ta lanta esnan ku a muri den Cristo i duna bida transformá na esnan ku ta na bida. Oh Señor, nos ta parti di e multitud ei. Danki Señor, nos no keda keda afó den e nomber di Jesus. Pa bo obviamente ku bo matrimonio, bo relashon di pareha kisas ta pasando un tempu sumamente difisil. Finansieramente bo tene difisil. Òf eno spiritualmente bo a kai te bou, bo tene hopi difisil den chikia di porko di bèrdat. Ah, bo no a spera nunca di terminá kinan, ma ta bo ei bou, descorashá, desanimá. Pa bo wemendo cu golpinan di bida, slanan di bida, bientu, un orkan a pasa, un tercero a drenta, kibra cosnan, en fin. Emocionalmente, financieramente, den mi sa den ki forma, den ki área di bida. Pero awe mi ke pa bo comprendé bo ta den presencia di un bo cambia atmósfera. Esun ku tin tur poder pa rèk su man kalma bientu, reprendé tormentanan. E ki bisa bo meinta, e kos ta bai kana yega serka bo tambe. Si bo yama riba mi manera e disipelnan den e tormento a sklama Hesus, Señor, tene miserikòrdia di nos. Bin sklama we meinta, bo tambe bin. Laga bo fe, aktivá bo fe we meinta, ruman. Kon mas, ku ki palabra se invitá bo obviamente pa bo eksperenshá bo sa e kosnan di Dios? Bo sa, un biaha nos bisa bo, nos no ta buskando ni fama, ni fortuna, ni poder, nos no ta tras di bo plaka, ni bo ni fama, ni fortuna, apsolutamente no. Semper ta bo sostené kousa di Dios pa ekspandé Dios su reino, pero nos no ta buskando bo bo plaka, bo ofrenda, nos no ta buskando. Nos ta buskando, nos interesa bo salbashon eterno den Kristu Hesus. Ora bo komprondé sal e komprondé amor di Dios, e mayor amor ku mustra un hende ta demostr'é e plan di salbashon den Kristu Hesus. O Señor, mi ta laba bo e meinta pa bo presensia. O Señor, bo gloria baha den lugá aki. Mi sa ke ta baha e meinta, Señor. Kosnan grandi ta pasa den lugá aki e meinta, den nomber di Hesus. Demostrá ku klase di Dios bo ta sirbi e meinta. Ku e Dios a intervení, pero obviamente e kos a bai kana yega. Bo ta kòrda kon Hesus a kana yega, kon el a kana yega riba e awanan. Bo ta kòrda kon el a kana yega den e tormenta. Bo ta kòrda kon el a kana yega ora bientu kon disipelnan ta grita bisa ta un spiritu, ta demoño, spantá den nan ansha, den nan depreshon. Hesus ta kana yega. Obviamente ken ta hansha? Ken ta pata pata di stress? Ken ta desesperando, gritando di desesperacion? Awe meinta kana yega, paso e cos, mas cu e cos, esun cu tin poder a kana yega awe meinta. Esun cu tin poder a kana yega awe meinte. I ora e yega e no ta bin man bashí. E ta bin ku un man poderoso ku por reprendé tormenta, ku por yena bashí, ku por kambia sirkunstansia, ku por kambia awa den biña, ku por saka tur loke no mester t'ei, duna bo bida nobo, yena bo tinashinan. Esei a yega awe meinta. Ku por kambia bo, kita bo set pa nunka mas bo tin set. Bo ta kere awe meinta, mi ruman? Awe mi ke challenge bo faith, bo fe. Kere Dios. Si te persona ei na final si porque nos haci oracion special cu bo, abo ta wardando pi tempo, bin awe na final lo mi reza cu bo personalmente. Lo mi tuma tempo pa reza cu bo awe. Y mi ke bisa bo nos a mira caminda dos bay di acuerdo di oracion den espiritu, Señor ta obra maravianan. Awe si tur hende ku bisa Señor cambia mi atmosfera. Tur ku ta wardando un milagro, un intervenshon, un kontesta. Tur bisa mi no kier ta asina aki mas. Mi ke yora mas, e soledat aki mi choká. Awe ke bisa bo e kos a kana yega. Esun ku por hasi bo liber a kana yega. Esun ku por na bo libertat a kana yega. Esun ku por kambia bo lamento, bo tristesa den goso a yega. Sea bon bini, Señor. Tuma bin bo tambe awe mainta, bin. Sea bon bini. Pasobra ta mete un movimento den kurason awe mainta. Thank you, God. Pa e kos ku bo ta bay hasi awe mainta. Mi a mas kai Kolonel Kai Winkel for di Gosiweg pa Marinier Kazerne. Prome ku Maria Kazerne bin kaminda e diferensha ta e movimento di momento i un biaha mas nos ta ripitié kla kla di bèrdat. E ta un movimento pa tur hende. No ta distinguí ku spesialmente religion i denominashon. Bo ta pensa so si mi bai einan ta kos di adventista, ta kos di katoliko, ta kos di pentekostal i nos ta pone barera na mes ora, ta kos di metodista, ta kos di kiko. No. Nos ta predikando evangelio di Dios, evangelio eterno, manera Pablo ta yama e poder di Dios pa salba. Nos ta invitá bo awe pa e Palabra di Dios puro, e lechi puro dje Palabra bo krese pa medio di dje. Welcome, welcome. I ki bo ta bira? Yu di Dios. Esaki ta mi yu stimá, un kristian berdadero nasí di nobo den Hesus. Dios bendishoná bo awe mente. Ku e pas di Dios hasi diferensha den bo bida. Pon un tumba bo awe mente ke lanta bo. En fin, bo tur sirkunstansia awe mente ku bo ta wardando riba Señor, ami ta bo bin pasobra el bisa bo, Yega e kos ta kana yega. Pasobra esun lo ta kambia atmosfera. Ke drenta, si bo laga e drenta awe meinta, kos no ta mesun kos mas. Ke bo por spera awe meinta pa esnan kisas ku bo di ningun sirkunstansha no por yega? Pasobra e kos ta bin kana yega serka bo awe meinta. Jesus bin invita bo kana bo bin riba e awanan. El a yega. El a bisa bo, el a yega. Jesus a yega. Bo ta kòrda el a yega serka disipelnan. Ma ora el a yega e di ku nan kana bin, e di ku e di ku den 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 temor, den miedu, den hansha nan ta puntra, Ta bo Señor? Si bisa si bisa ke nos nos nan bisa grita spiritu, e di no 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 spiritu ta mi. E Señor ta den e tormenta aki di ta mi. Pedro di Señor si ta bo bisa mi bin, bisa mi bin, bisa mi bin. I ora Pedro kana bai riba dje, el a kana riba e awanan. Awe ki bisa bo tambe bin. Kana bin riba e awa, so ma yega. Esun por kalma tempestat. Esun por ordená bo kana riba awa. P'esei awe mi ainta e kos ak ta bai kana yega. Loke Dios a primintí bo, loke Dios a bisa bo, loke Dios a ordená den bo bida, den e nòmber di Hesus. Si bo a daba bo e mente, bin move, Señor. Nos no ke bai si no ta e ora abo revelá bo mes, o Dios. Do it, Lord. Do it, Lord. Hasié, Señor, awe mente. Bo presencia ta tur kos. Pablo no por yega awe mente pa bisa, Señor, awe mi ke bo hacié, Señor. Awe bisa, Señor, yega den mi cas. Yega den mi circunstancia, oh Dios. Yega den mi tristesa, Señor. Yega den mi adiccion, oh Dios. Yega den mi problema, yega den mi debilidad, Señor, duna mi fortalesa. Drenta awe mente, oh Dios. Mi boto ta sink, o Dios, sa ke awa kalma e bientunan. Ku awe sa Señor, awe, awe, pasobra e tempu djawe mi ainda ta kana, e ta e kos ta kana yega serka bo. O, pasobra Dios a primintí bo. Pero awe bo no por yega, bo no por kana yega. Pero bo ke Señor yega awe mi ainda ku e bálsamo. Bo ke pa yega ku salbashon. E di ku Zakeo, Awe salbashon a drenta den bo kas. Bo ke ta salbá di rabia, odio, pasado, kompleho, obranan di skuridat hasí na bo kontra bo kisas. Bo ke ta liber di piká, di debilidat. El a kana yega awe meinta. Bo ta den tormenta awe meinta, anto abo ku no por yega. Pero awe bisa, Señor, kana bin serka mi, Señor. Paso yega serka mi, o Dios, intervení awe meinta. Yama e number tres bia ocho sero un 20. I ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. No laga e momento pasa bo forbei. No laga e momento ki pasa bo forbei. Hesus ta pasando pa drecha bo sirkunstansha obviamente. No duda e numero mas importante pa yama obviamente ruman. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Of tres bia ocho, sero un, 20. Miene mi ta bini abo awe meinta, bo sa prepara e tera pa e palabra di Dios poderoso awe meinta. Manera e palabra ta bisa, Kana e kos pa e kana yega serka bo, den e nomber di Jesus. Mi ta bin duna abo awe meinta, ta bini abo awe meinta e palabra asina, asina, asina bendiciona. Kana e kosnan ta kana yega. Kere mi, tur e kosnan ku bo pidi Dios, Ku Dios a primintí bo, e ta bay kana yega awe mente. Señor, bo t'ei, pero bo tin di yega kaminda e ta. Kana yega i bo ta mira kon kosnan ta bay kana yega serka bo den e nòmber maravioso, poderoso di Hesus. No duda pa yama awe mente numeronan di orashon. Señor, Lord, speak, God. Move den e lugar aki awe mente, so manera bo sopor. Mi sa ku bo ta aki, Señor. You are here, God. Awe mente mi ta usa dos versíkulo pa bisa bo e kosnan ta bai kana yega. Pasobra esun ku tin tur poder a yega. Mi ta usa e tekst di Romanonan kapítulo ocho, 28. I despues bo di Hebreonan seis. Pa bo mi bo tin e konvikshon, e seguridat ku Dios di tur loke mi a primintí bo, e kos ku no bai kana e ta e kos ku Dios a bisa, e kos ku el a deklará, su promesanan, su palabra, di mi palabra no ta bolbe bèk sin kumpli propósito, tòg? Nos ta di Romanonan kapítulo ocho, versíkulo 28, despues Hebreonan seis. I nos sa. I ta mi orashon ku awe mente bo por tin e konvikshon aki, bo tambe por sa ku Dios, ku Dios, anto Dios hoofdletter, e omnipotente Dios, e úniko Dios berdadero, E Dios di diosnan, e Dios ku sa tur kos, ku por tur kos, omnipotente, omnisiente, presente, e Dios eterno, e Dios di miserikòrdia eterno, di grasia eterno. I nos sa ku Dios ta hasi, atenshon, tur kos obra huntu pa bon. E kos ta bai kana yega na bon. E ta bai hasi tur kos obra huntu pa bon. Ke men di, Ruman, mi sa den ki bo ta den. Ku awor i kisas bo ta lamentando, bo ta zundra, Señor, dikon e bientu aki, dikon e tormenta aki, dikon e sirkunstansia, dikon e yu ki a lanta, dikon e kasá ki a bai, dikon, dikon e diagnóstiko. Bo tin yen di pregunta ku bo no ta kaba di komprondé. Ma awe mi ke bisa bo pa abo ku ta tendendo e bos di Dios, pasobra mi ta kere esaki ta importante awe mainta. Señor a bisa, Tur kos, tantu bon komo malu, malesa i enfermedat i salud, prosperidat i atversidat, bon tempu i mal tempu, tempu di wer bon i mal wer, di tur sirkunstansha, tur kos. Dios ta hasi nan obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios. Sí, si bo tambe ta stima Dios, bo ta bo ta stim'é, bo ta siguié, bo ta apresi'é, bo ta balor'é awe mainta. I pa esnan, skucha bon, ku ta yamá segun Dios su propósito. I awe mainta mi ta konsiderá, mi ta bisa tur siman, hende ku ta tende programa manera esaki, Ku tin un interes pa tende Palabra di Dios pasobra bo ta yamá, pasobra bo ta skohí. Palabra di Dios a bisa, Mi karnénan, Hesus mes a bisa, Mi karnénan ta tende mi bos. Awe mi ke deklará i bisa bo, e sirkunstansha ku bo ta den, pasobra mi ta konsiderá bo un yamá di Señor, te ta yamando bo, p'esei awe mi no keda sin bin, ruman, ta Señor, ami no, un biaha mas, mi no tin poder pa halá bo. Ta Señor so a laba bo tende, pero mi trabou ta di papia. Manera Hesus a bisa, Boso e bai hasi tur nashon disípulo, hasi nan sigadó, prediká nan evangelio. Pero ta Señor ta hala, ta Señor a lau pa tende. Ta e Spiritu di Dios e ta trahando den bo. E di, awe mi ke bisa bo, tur kos ta bai obra sali pa bon. E kos ta bai sali bon. E kos ta bai kana yega awe mei si bo kere Dios. P'esei bo tambe kana yega. No laga bo falta e fe stroba bo di risibí awe loke Dios a primintí bo. Loke bo tin hopi dia ta warda riba dje. Bo a bira ta pidi Dios, claim Dios su promesa. Pero pa falta di fe bo no a risibié. E kos ta bai kana yega, pero abo kana yega. Jesus a yega, e yega riba e awa. Pero e di ku Pedro manda bin tum'é. Tu kana bin tum'é awe meinta, kana riba e awanan. Mi sa kita ta stroba bo. No laga nada, mi sa ki otro plan bo ta tin awe meinta. Kambia di rumbo, kambia di direkshon. Bira links, bira rèks, bai oost, bai wèst. Bin kai ku no kai winkel awe meinta, eksperenshia e poder di Dios pa transformá kosnan. Tur kos ta obra huntu pa esnan ku ta stima Dios i ta yamá segun Dios su propósito. Tur kos ta bai sali bon awe si bo ta stima Dios. Bo ta stima Dios di bèrdat? Bo ta kere ku bo bida, bo tin un yamada den bo bida awe mainta? Anto awe mainta kana bin, pasobra e kos ta bai kana den bo direkshon. Bo sa dikon? Dikon nos, Pablo por a papia asina aki? Bo sa kon mi por a papia ku e konvikshon aki? I dikon mi ta papia ku e konvikshon aki? Pasobra mi ta bai awor na Hebreonan seis, ku Dios ta fiel. Pasobra tempu, Hebreonan seis, diestres, mi ta bin tiki mas abou, Hebreonan seis, Pasobra tempu ku Dios a hasi e promesa na Abraham, komo ku e no por a hura dilanti di ningun mas grandi kuné, el a hura pa su mes. Wak, Señor a bisa, Mi ta hura na mi mes, Abraham. E obviamente e ke hura na su mes, bisando, Siguramente lo mi bendishoná bo. I abo ke bisa bo tambe, abo yu di Abraham. Den Cristo bo ta di Abraham, den Jesus bo ta conecta, bo ta di Abraham. Awe ke bisa bo, Siguramente lo mi bendiciona bo i lo mi multiplica bo. E cos ta debe cana yega, loke mi a priminti bo, cu mi bisa bo, pero Abraham ta ta e homber di fe. Atencion! Abraham a responde na Dios, p'esei homber di fe ta homber, Dios bisa, Sali bai di bo tera. Bai kaminda ami lo mustra bo, i lo mi bendishoná bo. Lo bo ta un nashon grandi. Yahweh mei di bisa bo mesun kos, Bai na e sala ku mi a mustra bo, i lo mi bendishoná. Esaki no ta manipulashon di hende. Mi ta papiando na bo awe meinta, no ku elokuensia, mi ta papiando kon loke Señor ta bisa bo hasi. Un biaha bo mester ripiti, nos no buskando, mi sa si tur hende biaha awe meinta, no tin lugar pa buta hende, pero mi sa ku Señor ta papiando ku bo awe meinta. E di pasobra lo mi multipliká bo. I asina, despues di a spera ku pasenshi, el a optené e promesa. E kosnan ta bekana yega. Dios ta fiel. Pasobra hende ta hura na un mas grandi ku nan mes, i pa nan un huramentu duna konfirmashon pa pone un fin na nan tur diskushon. Dje mes un manera. Deseando mas ainda pa mustra e herederonan dje promesa esta nos, su propósitonan inkambiabel a konfirmá esaki pa mi huramentu. Pa dor di dos kos inkambiabel den kual ta imposibel pa Dios gaña, nos tin un fuerte enkurashamentu, nos ku a huyi pa buska refugio for di gara di speransa ku ta pone nos dilanti. Dios no por gaña. Si tin un kos ku Dios no por, e ta omnipotente, ma Dios no ta gaña. Palabra di Dios bisa, E no por gaña bo e meinta, Señor ta bisa. O Dios bendishoná bo e meinta. Awe ke bisa bo, tur kos ta bai sali bon. E kos ta bai kana yega. Tur kos ta bai obra huntu pa bon. Awor kisa bo no ta mira e bon. Bo no ta sinti e bon. Bo por ta grita, bo por ta sapatiando, pasobra bo no ta mir'é. Pero awe mi ke bisa bo, e kos ta bai sali bon den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus e kos ta bai sali bon. It's gonna be okay. O Señor, mi ta laba bo awe mei bo presensia, Señor. Danki, o Dios, ku bo ta fiel. Danki, o Dios, ku bo ta fiel. E kos ta sali bon, bo sa kon? Dios a primintí ku e kos lo sali bon. Awe tur kos ta bira unu pa bon. E kosnan ta bai kana yega serka bo awe mainta. Pasobra esun fiel a bisa, Mi ta hasi tur kos obra huntu pa bon awe. Sa bo no ta sinti sirkunstansha bon, pero awe mi ke invitá bo kana bo bin serka dje. Abo bou di lágrimanan, abo ku ta gritando, Señor, dikon? Pero bo ta su yu, bo a tende su bos. Awe mi ke bisa bo e kos ta debe kana yega serka bo. Tur loke el a primintí bo. El a pidi Abraham e di, Mi ta un Dios kumplidó. Loke Dios a primintí bo, loke Dios a deklará di bo, loke Dios a bisa di bo, loke Dios a profetisá riba bo bida, Dios, no hende un bia mas. Tur ta bai kana yega den e nòmber di Hesus. Awe meinta Hesus a kana yega, i e di ku bo awe meinta kana bin riba e awanan. So m'a yega, abo bo kana bin tuma bo blessing. Abo bin kana bin tuma bo salbashon. Abo bin tuma bo bendishon awe meinta. Kana bo bin den e nòmber di Hesus. Si bo kere Dios awe, lo bo mira ku Dios ta fiel den kumpli su promesanan. Awe tema ta e kos ta be kana yega serka bo. Tur kos e brundu pa bo. Hesus a kana esaki disipelnan den e tormenta. I awe ke bisa bo simplemente abo rospondé. Kana bin riba e awanan. E bisa bo, Bin, bin. Hesus ne kana bin riba e awanan. Esaki ta bo fe, bo ripará? Fe ta desafiá e kos ku ta stroba bo. Fe ta nifiká hasié anke bo no ta sintié. Hasié anke bo tin miedu. Anke bo tin sierto pensamentu, hasié tòg. Pedro tambe se la di, Paso Señor yuna bin? E di, Mi ta bai, Señor. Anke mi tin miedu, anke mi tin temor, anke mi kana nunka riba awa, anke mi bai luga ei nunka, pero awe mi ta bai. Mi a tene invitashon tantu be, pero awe mi ta bai, Señor. Nos lo resa ku bo awe den nomber di Jesus. Today is a day. This is the day the Lord has made. Nos ta warda bo. Dios bendiciona bo obviamente. Nos ke bo bin na tempo pa riciba dje alabansa, pero si sali bo bin ya pa bo wordo bendiciona ke alabansa tambe obviamente. Oh, danki Señor pa bo presencia obviamente. Mi ta bisa alabansa ke asina tanto e ta touch mi te den mi soul, mi sa dikon. E ta bisa ora bo no por mas i bo ta sinti bo no tin forsa mas. I ora bo sinti ku bo ta na punto di entregá, bo ta hopi tempu ta warda, hopi tempu ta spera, ma ta parse ku bo beurt no ta yega. Awe ke bisa bo no entregá. Hold on. Dios ta fiel. When I'm weary, when I'm tired and I feel I can't move, God is on the way. God is on its way. Jesus a bafo dje serunan kana. E ta riba e awanan den bo direkshon. E ta den bo direkshon awe meinta. Bo tambe awe meinta. E kos ei kana yega serka bo. Kana bin serka dje awe meinta. Abo tin un tempu sin bin, kana bin awe meinta. Den e nòmber di Jesus. Oh, si Señor. Yes, God. Danki Señor. Pa bo mente su no por yega, bo bisa Señor. Bisa Señor, bin serka mi awe mente, Señor. O Señor, laga e kosnan yega serka mi. Kumpli bo promesa den mi bida, o Dios. Kambia mi sirkunstanshanan awe, o Dios. Manda e salida awe, o Dios. Manda e kontesta awe, o Dios. Kibra e kadena aki awe, o Dios. Rosponde mi petishon awe, o Dios. Mi ta na be dos numbernan, tres bia ocho, sero un 20. I ocho seis nuebe 21 sinkuenta no duda pa yama pero por ta e numbernan ta okupá anto tin un bisa mi ta señor tami hasi e kosnan bin den mi direkshon hasi mi kana bin serka bo kaminda tu blessing ta. Awe, a sigui Pedro bisa, Señor, si ta bo, bisa mi bin, o Dios. Papia na mi awe meinta, Señor. O Dios, awe meinta, bahura, bahura, ku bo ta kumpli bo promesa ku mi. Awe mi bisa, Señor, Señor, kumpli bo promesa den mi bida. Loke bo a primintí mi, loke bo a deklará, kumpli awe, Dios. Un bia mas, falta di fe lo stroba algun di Señor kumpli. Pero abo ku no por yega bisa, Señor, kumpli bo promesa. Hasi bo trabou den mi, o Dios. Drenta den mi kas awe, Señor. Yama mi na tres bia ocho sero dos sero. Drenta den mi kas. Drenta den mi sirkunstansha awe meinto, Dios. Drenta den mi bida. Drenta den mi finansa. Drenta den mi salud awe meinto, Dios. Drenta, Jesus. Ba yega. Drenta awe meinta, Señor. Mi tin mester di bo, ruman. Bon dia, felis meinta. Bon dia, Dòkter Asher. Bon dia, ruman. Mi tambe ta pidi Dios pa drenta den mi bida, den mi kas, den mi salud, den bida di mi yunan. Kon ta bo nomber, mi ruman? Claudette. Bo ruman bay mei su bisa bo e kosnan ta bay kana yega den nomber di Jesus. Nunka. Jesus a bisa Zakeo mi ke keda den bo kas. Hesus no a drenta un kas kos a keda e mesun kos. El a drenta e kas i haira tabatin morto, tabatin yu morto. Ma bida nobo a kuminsá. El a drenta kas di un pekador. Arepentimiento a drenta. Bida transformá. Bis'é drenta awe meinta. Awe ke bisa bo kosnan lo no keda e mesun kos. E kos a be kana yega se kabo, el a kana yega se kabo, awe meen, pero sali fe dje barku bo bin, bin se ka dje ruman, bon dia. Bon dia ruman. Bon dia mi ruman. Dios bendiciona bo mi ta pidi Dios sigui cubri bo ke sangre di Cristo Oh yes Jesus God. y mi ta Si yama Dios Señor. danki cu mi ta den su man Oh si cu e Señor. momento ta yegando Oh si cerca nos. Señor. Ruman awe meen tur loke Dios a priminti bo. I di mi a hura mi ta kumpli. Obviamente, Señor drenta den su sirkunstanshanan. Bo a primintié, dado momento bo a bisa Zakeo, awe mi ta bin bo kas. Awe salbashon a bin bo kas. Kua mi obviamente, Señor, e kos ta bai yega. E kos ta yega ora Hesus yega. E kosnan A yega, yega, e kosnan ta yegando. E kos ta bay kana yega ora Hesus, Jesucristo, su Espiritu kana yega. Ken mi sabe mente Señor yega den mi kas? O Señor yega den nos pais awe-mento, o Dios. O Dios, mi ta roga bo awe-menta, komo lider spiritual di e nashon aki, o Dios, drenta den e pais aki. Yega den nos gobernashon. Manda lus, o Dios. Ruman, bon dia. Bon dia mi ruman Aishel. Bon dia ruman. Mi ta pidi pas mi ta pidi Señor pa drenta den e gobierno ki bin Oh si drenta den Señor. Kòrsou Si manda Señor. lus i klaridat Oh si Señor. duna e e mandatarionan ke e ministernan lusa nan mente Yes foralmente God. meneer Pixas y tambe Silvania, tur e ministernan, habri nan wowo, Señor duna un luz. Y tambe awe mi kier a pidi un pabien pa Aida Lee, el a cumpli un aña mas di bida. Mi ta ke pa mi ruman haci oracion p'e pasobra ta un señora manera un mama pa mi, ta e pabien di su eat Jamir. Dios bendiciona bo obviamente ruman. Si Dios bendiciona bo obviamente. Cu Dios cu ta contesta oracion. Contesta obviamente Señora tur bo peticionnan segun su rikesa den gloria. Drenta obviamente Señor. Pa scucha ruman aki su peticion. Abo contesta bo drenta Señor. Nos pais mester drenta den nos kasnan, o Dios. Drenta Forti awe meinta. Drenta Parlamento awe meinta, o Dios. E cosa ta confuso. O Dios, trece paz. Nos a sclama na bo awe, ruman. Bon dia. Bon dia, Aisha. Bon dia, ruman. Blessings. Aisha, segun Aisha ta keda bisa. E ta bini, e, e, e ta yega serka bo, e mes ta drenta, e ta bini den bo kas serka bo. Ma hisa kara afó mira e hendenan ku ta pasa kas pa kas, ku e dos di ku mi. M'a para wak no, segun mi ta skucha e di ku mi, M'a bin bishitá bo. Mi di, Mi ta skuchando e otro meneer tambe ku ta bisando ku e ta yega, e ta bin serka bo. Felis dia. Dios bendishoná bo obviamente mi ruman. Abo ser bisa bo e cosa ta bay cana yega. Obviamente bin tuma loke Dios tin pa bo. Abo cana yega den fe. El a hura awe di tur cos ta bay sali bon. Tur cos ta bay obra hunto pasobra mi a hura cu tur loke mi a priminti bo, tur loke mi a ordena bo bida lo mi cumpli cabalmente. Ta na bo obviamente di el a yega den e tormenta. Ta na bo mi pa sali kana bo yega. Kana yega i tur kos lo kana yega. Tur e kos lo kana yega den bo direkshon. Ke mi señor mi di Señor kana yega drenta Señor. Ruman bon dia felismente. Aha, bon dia Fester. Ta un biuda ta papia. Mi ta pidi Dios drenta den mi kas, hasi loke ke tin ku hasi. Konta e nomber mi Será ruman. primintí nos Biuda ke ta ku nos i Oh, nunka Dios a definitivamente. primintí sin kumpli. Oh, Dios bo ta sirbi obviamente. Konta e nomber, mi ruman. Señora Dal. Obviamente, mi ruman, Señor ke bisa bo, Mi a tende bo tambe su gritu. Mi a tende bo gritu. E di, Lo mi ta ke débilnan. Lo mi no bandoná bo. Di lo mi ta un esposo pa e biudanan, o Dios. Drenta e kas aki awemente, o Dios. Drenta ku konsuelo, ku pas, ku fortalesa, ku speransa awemente, mi Dios. Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia, felis maninta, felis sabat. Felis Ami meinta. ta pidi Dios drenta den mi kas, laba, limpia nos paden, nos pafó, tur kos, anto hala nos mas serka di tantu nos komo nos famianan. Konta bo nomber, Pasa un ruman. bon dia. Ami Alberto Lilia, mi ta seinan kaba. O Dios, awe meinta, hala serka, o Dios. Awe nos bisa bo, Señor, kana yega. Pero ma awe meinta su sa kana yega kaba riba e tormenta. Anto awe el a kana yega kaba. E kosnan ta kana yega, pasobra Jesus ta kana bin ku tur kos ku bo tin mester. E di awe salbashon a drenta den bo kas. E lai kanega tur kos. Anto un kos di ku Pedro, Tami, bin. Abo awo kana riba awa. Kana ki esaki ta fe. Fiki mi lanta awo bin tuma tur loke mi tin pa bo. Awe mi tin un hende si bo kana yega ruman. Kaya Kolonel kai winkel of kore yega awe meinta. Señor lo bai di drenta den bo boto. L'e kalma e tormentanan i l'e kana ku bo drenta den bo boto i bo llega na otro banda sano i salvo. Awe e ta bisa mi ke drenta, laga mi drenta. Awe tur kos ta bay obra huntu pa bon. Pasobra Dios a hura, e di mi a hura ku tur loke mi a priminti bo, ta su promesa, tur kos ta obra huntu pa bon. I m'a primintí bo, i m'a hur'é. Ken mas? Mi ta ultimo dos of tres nomber nos pasa p'e sala wei meinta. Ta mi ultimo ta bisa, Señor, drenta den mi kas, Señor. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, ku mai Ajay. Bon dia, mi ruman, felis meinta. E último ta pidi ku Señor Dios lo pasa den su kas, pasa den mi salú i ku ta un dia mi ta lanta yega. Den e nomber di Jesus. Mi ruman, rugia tur loke Dios a priminti bo. E di, Mi a hura ku tur loke mi a priminti bo, lo mi kumpli. Mi ke sa, mi sa ku pronto lo bo yega pa deklará e obranan di Dios den bo bida. O Dios, awe meinta, tur kos ta obra huntu pa bon. Bo a primintí nos, o Dios. Tur kos ta bay kana yega na nan tempu, o Dios. Dame bo trabou den bida di Rugia, Señor. I awor, kumpli bo promesanan kabal den su bida, den nomber di Jesus. Tuma e ultimo dos nombernan awe meinta, pa nos pasa p'e sala awe meinta. Awe meinta e tema ta, E kos ta bay kana yega se kabó. Ma bo sa kon nan kana yega? Hesus ta bin ku nan. I si bo kere, e Señor ta tre. E Spiritu di Dios ku ta akinan, e tin tur kos. E di keme Spiritu di Dios ta tin libertat, tin goso, tin pas, tin vida. Kaminda e Spiritu di Dios ta, anto awe si bo kana yega, bo tambe lo risibí tur kos. Bo fe lo salba bo. Bo fe lo liberá bo awe meinta. Bo fe lo kambia bo sirkunstanshanan. Bo fe lo sibi mira kosnan grandi. Bo fe lo sibi risibi kosnan mas grandi bo pidi of pensa. Den e nomber di Jesus awe mente prepara pa bo tei. Nos ta pasa p'e sala awe mente, mi ta tuma e ultimo dos semananan live y nos ta pasa p'e sala awe mente. Bo sa tur ke mi sa Señor drenta den mi kas. Señor laga e kosnan yega. Loke mi tin tempu ta warda riba dje laga e yega awe meinta Señor. E number ta tres bia ocho sero un binti sigui yama awe meinta. Bisa Señor drenta den mi kas. Yega Señor den mi kas. Yega den mi yu o Señor. Yega den mi matrimonio Dios. Yega den mi salud awe meinta o Dios. Yega den mi relashon ku bo awe-meinta, duna bida nobo, Señor. Yega, Señor, den mi yunan awe-meinta. Yega den mi tristesa, o Dios. Yega den mi soledat, o Dios. Yega den mi depreshon awe-meinta, Señor. O, yega, mi ta tumba aki bou, yega, Señor. O awe-meinta el a yega. El a yega den e tormenta. El a yega riba e awanan. E ta bisa bo awe-meinta, Bin, mi yu, bin serka mi. Ma yega kaba bin, bin na e kas di refugio awe meinta, bin na e sala di milagro awe meinta, bin den e boto di pas awe meinta. Dios bendiciona bo y tur por bo yega. Kaya cu nan kai winkel un bia mas kore for di Gooseweg pa Marinier Kazerne kaminda katrolnan ta drenta bin aden. Nos ta warda bo. Cu Dios bendiciona bo awe meinta. Ke pas di Dios ki ta riba bo awe meinta. Nos ta pasa djis p'e sala kaminda tur cos ta bay cuminsa. Danki Señor. Oh yes God. Oh si Señor. E ta bay sali bon. It is well with my soul. E kos ta bay sali bon. E kos ta bay kana yega. Hallelujah. Bo pas ta bay kana yega. Bo goso ta bay kana yega. Bo dominio propio ta bay kana yega. Bo victoria ta bay yega riba soledad, riba depresion, riba debilidad. So Dios ta priminti y e ta fiel. When peace like a river. Attended my way When sorrows like sea billows roll Whatever my Lord Thou hast taught me to say It is well, it is well with my soul. My sin know the bliss of his glorious thought. My sin not in part, but the whole. It was nailed to his cross, and I bear it no more. Praise. Pa nos pasa p'e sala awe yega esnan ku mester yega ruma awe meinta. Señor ke hasi algu maravioso pa bo awe meinta. Yes Lord. Pasa p'e sala awe meinta numernan tres bia ocho sero un binti si algun di Señor drenta. Pasobra kos ta bay kana yega awe meinta. Tin mester di pas, gos, bisa Señor drenta awe meinta. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta nos a pasa p'e sala awe meinta. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you.